จะงามไปแล้วค่ะอาจารย์งามไปแล้วค่ะแกงามด้วยเมตตาธรรมคุณธรรมอาจารย์งามด้วยเมตตาธรรมและคุณธรรม His name means beautiful and he's beautiful with Metta and Dhamma คืองามคนไทยว่าสวยค่ะ Does Julian mean gorgeous? Can someone gorgeous? Soda water. Can you get soda water from here? There's soda over there. แล้วเขาถามว่าand เขาถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าอาจารย์งามแปลว่าสวยแล้วแปลว่าสวยงามแล้วจำเนียนนี่หมายความว่าต้องสวยมากๆเลยค่ะจำเนียนการแปลว่านานมาแล้วจำเนียนนี่แปลว่านานมาแล้ว The name จำเนียน means long time ago นานมาเท่าไหร่ไม่รู้แต่นานมาแล้ว How long ago it was but it was long time agoเราต้องการให้เราทุกคนสร้างพลังไว้ในจิตและออกมาใช้ได้สบายพลังข้างในคือสำรวมเอาไว้เก็บเอาไว้เมตตาก็แผ่ไปทั่วโลกแต่เป็นพลังอยู่ในนี้มากจนกว่าเราจะออกมาใช้เก็บไว้มากๆเก็บไว้มากSo I want you to all store the power and so that you can use it when it's needed. Like the power of Metta and can be stored in the heart, the Chitta, and it can then be used. สัตว์โลกน่าสงสารเกิดในกองทุกข์เหมือนกันเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันน่าสงสารทุกสัตว์ที่มีในโลกแต่แผ่เมตตาจิตในจิตว่าเหมือนกันหมดSo the beings, all the sentient beings, they have difficulties of their own. So we should send loving kindness and seeing the universal suffering that they and we all share, wishing them well. ความยิ่งใหญ่ของมนุษย์อยู่ที่บารมี The greatness of human being is based on his or her parami. พระเจ้าทุกองค์กว่าจะสำเร็จต้องสร้างบารมีมามากโพธิสัตว์มามาก The Buddha, every Buddha before, when he was a bodhisattva, had to build up a lot of parami.องค์ปัญญาติกะคือบารปัญญามากพระเจ้าองค์นี้ปัญญามากแต่ศาสนาอยู่ได้น้อยแต่ปัญญามากศาสนาอยู่ได้น้อย Some of the Buddha has different like foremost. This past Buddha was foremost in wisdom, meaning that he practiced and he has a lot of wisdom. He's practiced a lot of wisdom, but the Buddha his teaching, the Buddha's dispensation, doesn't last very long. 5,000 years not long. ส่วนศรัทธานั้นรองลงไป And the Buddha who are foremost in faith or sada, they take a little bit more time to accumulate all the parami. ส่วนวิริยะนั้นสุดท้ายยาวมากวิริยะในสุดท้ายยาวมากความเพียรยาว And the Buddha or Bodhisattva who would be the Buddha
who is foremost in virya or effort takes most time to accumulate the power of the full parami to reach Buddhahood. ปัญญาเสียสงไขยแสนมหากัปสำเร็จผลเสียสงไขยแสนมหากัปสำเร็จผล for the Buddhas who are foremost in the wisdom quality it was said that they will take 4 asankhaya, 4 cycles of incalculable time plus 100,000 eons. ศรัทธา8อสงไขย And Sada, the faith type, takes 8 asankhaya, 8 cycle of incalculable time, and plus 100,000 eons. วิริยะ16อสงไขย And the Buddha who are foremost in effort takes 16 asankhaya, 16 cycles of incalculable times. จะเสียเมตไตรอายุยาวนานแล้วก็ศาสนาอยู่ได้นานสงบ ใส่ เย็ อิ น เล็ก นา โทร น ไลท์ด้วยค่ะ ใส่อิเล็กโทรไลท์ด้วยค่ะ No. Need electrolyte. ใส่อิเล็กโทรไลท์ด้วย ยังไม่เสร็จแล้วครับ Oh, thanks. อะไรนะคะหลวงพ่อทักษีอริยเมตไตร ศาสนาเจริญนานอยู่ยาวนานอาศัยเมตตามาก So วิริยะความเพียรด้วยเมตตา because Maitreya Buddha takes a long time to reach to accumulate paramis to reach Buddhahood, he was in the effort category. So this dispensation will last a very long time. ส่วนหนึ่งไปสวรรค์ส่วนหนึ่งไปนิพพาน And it was said it's gonna last 40,000 years. And all the people who were born in contemporarily with his teaching, they would either, or who were born in the world, who have the fortune to be born in the world while his teaching was available, will either go to Nirvana or go to heaven. No bad people. อบายภูมิไปน้อยที่สุด And no, very few will go to hell realm. ส่วนใหญ่ปรารถนาไปศาสนาก็เสียเมตไตรกันจำนวนมาก Therefore, a lot of people wish to be born at the time, during the time of Maitreya Buddha. อันนี้น้ำโซดาใช่ไหมคะ No, ไม่ใช่ this is อันนี้ชา ชา ชากระเจี๊ยบค่ะชากระเจี๊ยบ อ๋อชา with เที olive oil. ยบ จะมีหลายอย่างไหม โอเค อันนี้ค่ะโซดากับเกลือแร่ อ๋อนี่ ที่ช่วยไม่ให้หลวงพ่อเป็นไข้ We want to feel it was water all the time. เขาบอกว่าพวกเราพยายามจะให้ใส่เพิ่มธาตุน้ำให้หลวงพ่อ อยากดี ธาตุ อัน น้ำ นี้เราเกรงใจเรากินได้เลยถ้าไม่เกรงใจไม่ก็กินน้ ค่ะ ต้องให้หลวงพ่อเขางามมาบอกว่าหลวงพ่อเป็นไข้หลวงพ่อเกรงใจหน่อยจะดี ำ He said I feel obligated to drink this way if I don't feel obligated I don't drink หลวงพ่องามเก่ง and diagnosed that หลวงพ่อจำเนียน didn't drink enough water and he has mild fever because of the blood was too thick. Currently? Just a couple hours ago. อยู่กับหลานมาเช็คหลวงพ่อเรื่อยมาเช็ค
และสั่งอาจารย์สมบูรณ์ว่าช่วยดูแลอย่างนั้นช่วยดูแลอย่างนี้ด้วย ค่ะ เช่นน้ำให้หลวงพ่อเตือนก่อนนอนให้ฉันน้ำมาก ค่ะ ๆสมบูรณ์ก็เตือนผมว่าหลวงพ่อก็เตือนอยากไม่อยากฉันก็ฉันตามหน้าที่ก็ว่าให้ฉันจะได้ประโยชน์กับเรานะ ค่ะ so อาจารย์ยาม always come and check on หลวงพ่อจำเนียน even though he doesn't live in at Wat Khao La, but he would come periodically and check on หลวงพ่อจำเนียน and gave instruction to อาจารย์สมบูรณ์ his attendant to do this, do this, do that. So he would come and tell อาจารย์สมบูรณ์ to remind หลวงพ่อจำเนียน to drink a lot of water before bedtime. So you here, all the attendants here now, and so that's he's very insightful. So otherwise, หลวงพ่อ doesn't drink enough water. เช็คดูผิวดูหมดทุกอย่างที่ตัวว่าเรานี่ฉันน้อยนอนน้อยต้องเพิ่มการฉันกับนอนเพิ่ม ค่ะ He can come and check หลวงพ่อจำเนียน and look at the skin and how the skin fold and being able to diagnose that หลวงพ่อ doesn't sleep enough, doesn't eat enough or not drinking enough. เมื่อเขาบังคับเราก็เกรงใจเขาก็ทั้งฉันตามเขา When they force me, I feel obligated to follow, to oblige. เขาหวังดีเราก็รับความหวังดี ค่ะ so they have good intention, so I accept the well intention. อ๋อค่ะเดี๋ยวต้องรับความหวังดีจากลูกศิษย์ที่นี่ด้วยนะคะ มีทั้งสี่น้ำเนาะ So the interpreter said, I hope you accept our good wishes here too. ถ้าพวกเราไม่อุปถัมภ์หลวงพ่อจำเนียนที่ดีเราจะตกนรกครับ Sweating. Sweat. So Nabi said, if we don't take good care of หลวงพ่อจำเนียน we will fall into a hell realm. No. คริสบอกว่าไม่ตลกเลยค่ะ Notice หลวงพ่อ did not deny it. Scary. I know I'm sweating now. I'm sweating. ไม่ตลกแต่สนุก หลวงพ่อ said it's not funny but it's But you better take care. No, go ahead. but it's not funny but it's fun. Philip, did you miss หลวงพ่อ giving you the eyes? Oh, okay. ตาพิเศษ อันนั้นตาหวานหรือเปล่าคะ That's sweet eyes. มันก็มี5 หวาน ปากหวานยิ้มหวานเสียงหวานตาหวานอ่อนหวาน ก็เรียกจำเนียน5 หวาน That was part of the 5 sweets. That's sweet eyes. So there's sweet words, sweet smile, sweet eyes, sweet voice, and sweet manner. เป็นเอกลักษณ์ประจำตัว เอกลักษณ์ประจำตัวนิสัยประจำตัวมันเป็นเอง That's a unique kind of my trademark, but it's just natural to me. Genuine trademark. เวลาใครไปหารีบต้อนรับด่วน เพื่อไม่ให้เขาช้าอยู่ต้อนรับซะก่อนแล้วค่อยว่ากันเรื่องอื่นแต่ต้องต้อนรับก่อน So whoever come to see me, I always welcome them, no matter what happened, whether they have, how busy I was. คือคนไปหาเราจะสบายใจว่าเรายังเห็นเขายังต้อนรับเขาหรือเขามาด้วยความศรัทธาเราต้องต้อนรับด้วยความหวังดีของเขา
so that everyone who come to see me, they feel good. They feel that they are not unwanted, they're not rejected. They have hope to see me, and they may not see me very often, but at least they know that they are always welcome. วิปัสสนานี้ทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดลดลงหลายชาติมันตัดขาดความเวียนว่ายตายเกิดไปได้โดยไม่รู้ตัว The practice of vipassana help reduce your future lifetimes. พระโพธิสัตว์ทุกองค์กลัวเกิดมากกว่ากลัวตาย All the bodhisattvas are very afraid of birth more than they are afraid of death. เพราะถือต้นเหตุว่าเกิดมากตายมากเกิดน้อยตายน้อยไม่เกิดไม่ตายเกิดมากตายมากเกิดน้อยตายน้อยไม่เกิดไม่ตาย Because they see the truth that the more births you have, the more deaths you will also have. And if you have the fewer births ones have, the fewer deaths one will have to experience. If there's no birth, there's no death. ความเบื่อหน่ายในธรรมมันทำให้นิพพานอยู่ไม่ไกลไปเรื่อยๆใกล้ไปเรื่อยๆใกล้นิพแปลว่าดับพานแปลว่าข้ามพ้นหรือไม่เวียนว่ายตายเกิดมากหรือแล้วแต่ว่าอยู่ในผ่านแปลว่าวนผ่านแปลว่ายาวนานหลายอย่างที่แปลไปได้ถ้าถึงนิพพานแล้วก็อยู่สบายไปนานไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกอยู่ตลอดกาลนิพพานคือตลอดกาลวิญญาณไม่ต้องมารับทุกข์อีก Nirvana is the end of all sufferings. The word Nibbana means end and extinguishing. Nirvana means that which kind of piercing you, or it can also mean the endless cycles of birth and death. So, well, in summary, Nirvana means end of the troubles, end of all troubles. It's a very permanent place, the only permanent place you can find. เรื่องอยู่ปัจจุบันเราเอาว่างใสบริสุทธิ์ปิติสุขถ้าเราทำได้เอาทั้งหน้าว่างใสบริสุทธิ์ปิติสุขจะเร็วสบายมาก So therefore you should cultivate emptiness, clarity and purity, บริสุทธิ์ piti, joy and sukha, happiness. If you can do this, you will be very lucky indeed, because you will have much less trouble. ความสุขที่ทำเองได้หาเองได้ไม่ต้องหาที่อื่นก็ได้คือทางจิต ความสุขทางจิต ความทุกข์ที่ ความสุขทางจิตหาเองได้ไม่ต้องหาที่อื่นทำจิตให้พ้นทุกข์ทำจิตให้เป็นสุขหวังเอาจิตเป็นใหญ่ที่จะพ้นทุกข์หรือจะเป็นสุขส่วนผู้สร้างบารมีเอาทุกอย่างเรียกว่าสร้างบารมี เอาทุกอย่างคือไม่เอาแค่สุข เอาทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่ดีๆเพื่อได้บารมีมาก So if you want to, you can cultivate the happiness within yourself by training the mind
in this way. And just staying in emptiness, clarity, purity, piti, and sukha. And if you want people who working on accumulating their parami, will take everything, like they would let go of negativity and accept all the positivity. หลวงพ่อได้อยู่องค์เดียวว่างใสบริสุทธิ์ให้อยู่ประจำว่างใสบริสุทธิ์ When I'm by myself, I abide in the quality of emptiness, clarity, and purity. ถ้าเห็นคนเห็นสัตว์เห็นสิ่งมีชีวิตก็เกิดให้ปิติสุขเกิดขึ้นเพื่อเมตตาสงสารเขาไม่รังเกียจเขาแล้วอภัยให้เขา If I see anyone, any living being, human or animal, I will bring in piti, the quality of joy, and sukha, so to help make them at ease, make them happy. พี่แพทย์คะพี่แพทย์ช่วยแปลต่ออ่านไม่ออก อันนี้ต่อเอาให้เราทำดีบอกหัวข้อแต่ดีโดยย่อทำดีให้ตัวเองสบายให้คนอื่นสบายเพื่อเป็นสุขคนอื่นเป็นสุขให้เราพ้นทุกข์ให้คนอื่นพ้นทุกข์ไม่ดีที่โพธิสัตว์และบัณฑิตเขาสร้างกันมาความดี He said we have to do all the good things in life. Three things that we have to do good for ourselves and for others. We have to make ourselves happy and other people happy. อันที่สามคืออันนี้ดีเราดีเขาสุขเราสุขเขาแล้วอันที่สามความดีนั้นให้เป็นประโยชน์กับตนเองและผู้อื่น Yeah, the goodness that we make have to be beneficial for ourselves and other people also. ถ้าทำได้สามอย่างนี้นั่นเรียกว่าความดี And if we can do all these three things together, it means that is good quality, it's a goodness. แต่ระวังไม่อิจฉาคนดีคน And ดี we ทำดีอย่าไม่อิจฉา and we are not feel any jealousy toward the good people. คนทำดีบารมีสูงขึ้นคนอิจฉาต่ำลง And if we keep on making practicing the good quality, we will rise up and up and up. And if we have jealousy mind, our goodness we're gonna be low and low. ไม่โกรธไม่อิจฉาไม่พยาบาทนี่พระโสดาไม่โกรธไม่อิจฉาไม่พยาบาท Yeah. Not get angry, not jealous, and no vengefulness. That is the Sodapanna. The Soda. ก็ได้ปิดอบายภูมิไปแล้วยังไม่ทันตายก็ปิดแล้ว So we are not die yet, but we already closed the four lower ranks. ที่เราว่าให้ตั้งใจตลอดว่าเราจะทำตามอริยะ Yeah. ทำตามอริยะ We have to make our intention in our mind at all time that we will follow the Ariya way. นี่ที่เราทำเนี่ยปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานมันได้ถึงนิพพานมรรคผลนิพพาน Yeah. When we practicing the Vipassana Kamatan, the practicing of the Vipassana like this, the result of the fruit of it can be reaching the Nirvana. ตัวปัญญาแสงสว่างของธรรมทำให้เห็นความทุกข์ในการเกิด The wisdom and
the light of the Dhamma ทำให้แสงสว่างทำให้ถึงพระนิพพาน yeah the brightness and of the light of the Dhamma will help us reach the Nirvana อารมณ์นิพพานคือหน่วงความดับทุกข์ไว้ถ้าดับทุกข์ได้เล็กน้อยก็ตามเนี่ยปัจจัยไปสู่นิพพาน ครับ เป็นเครื่องไปสู่นิพพาน yeah we always think about the Nirvana you know and if we have any cause that will help us reduce the suffering it will help us get the result of reaching the Nirvana at all time we keep on you know relieving the suffering อริยะทั้งหมดปรารถนานิพพานหมดทุกองค์เพื่อดับทุกข์ให้หมดทั้ง ไม่ได้ยินครับ ปรริยาทุกองค์แนวไปแนวเดียวว่าเพียรดับทุกข์เหมือนกันหมดเพียรดับทุกข์เหมือนกันหมด ครับall the Ariya the only intention in the Ariya is that they are diligently extinguish of all the suffering at all time and that's the way they think always เมื่อดับทุกข์ได้มากขึ้นเรียกบารมีทำให้ทุกข์น้อยลง okay so when we extinguish more of the suffering out of us ourselves it means we are building the parami and that we keep on making the suffering reduce and reduce and reduce ที่เราทำความเพียรอย่างนี้แบบสร้างบารมีถึงชั้นสูงวิปัสสนาคือดับทุกข์ที่เราคุยกันนี้ไปสู่ทางดับทุกข์สุดยอดของความ What we are discussing right here is mean we are building our parami toward the Nirvana so that we can get out of all the suffering ทำไปจะเห็นว่าได้อะไรหรือไม่ได้อะไรก็แล้วแต่บารมีที่ทำมันสะสมไปแล้วมันได้ไปแล้ว Yeah when we are keep on doing this even though sometimes we don't see it sometimes we see it sometimes we don't but it doesn't matter it means we are collecting the parami and keep doing เมื่อไม่มีปัญญาเห็นเราทำไปทำมาหลายวันไม่เห็นเกิดได้อะไรเพราะว่าไม่ไปมองถึงบารมีที่กำลังได้Even though when we practicing for many days, sometimes we look at it and say, oh, we don't even get anything, progress or anything. But we did not know that that is the collection, this collecting of the parami that we are doing right then and there. มาอีกแล้วพ่อ มาจากตรงนี้ครับ coming from here สงสัยเป็นพระพุทธธาตุพระธาตุพลังบริสุทธิ์พลังครับ พลังเยอะอยู่ ครับพลังเยอะ power พอหลวงพ่อพูดถึงธรรมะชั้นสูงอะมันเหมือนกับมีพลังอะไรบางอย่างเข้ามาใช่คุณการมีศรัทธาเยอะครับ ฝึก Look at What was it beside? Can it change in English? What did you? What was all that all the time? There was no translation. Oh, I'm sorry. I felt that the power came from this direction. Yeah, something like that. And what I say is that when Luang Por talk about the high Dhamma, the high Dhamma, it's like some kind of energy coming in. So please, when you're talking about the high Dhamma of Nirvana, please, even though we don't feel it or even though we don't know it, please
notice that, like what Ajahn Ngat just said, the energy gonna be here, and how to absorb into ourselves, and that's what I felt. That's why I see you. Yes. You see, it doesn't go down. Yeah. Goosebumps. คือผมกำลังอธิบายพวกเขาฟังบอกว่าเหมือนกับที่เมื่อกี้อาจารย์งานอธิบายพวกเราฟังนะครับคือว่าตอนที่หลวงพ่อพูดถึงธรรมะชั้นสูงธรรมะหลุดพ้นนะครับพระนิพพานอะไรพวกเนี้ยคือจะมีพลังงานอะไรบางอย่างเข้ามาอยู่ที่ตรงนี้จะมีพลังงานอยู่กับตรงนี้ตลอดเวลาเนี่ยให้พวกเขาพยายามแบบดึงพลังงานตรงนี้เข้าไปที่ตัวเองครับแล้วเพื่อที่จะได้เป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานของหลวงพ่อกับของพลังทำงานนิพพานอย่างเงี้ยครับ Yeah, try to stay with, even though if we don't completely notice it, try to stay with this energy that is around Luang Por and around the Nirvana energy, something like that. I don't know how to explain. ใช่ไหมครับหลวงพ่อ Yeah, it's it. Yes. ก็เรียกว่ามาอบรมบารมีให้ถึงนิพพานอบรมบารมีให้ถึงนิพพาน Yeah. การจะทำเป็นบารมี It's like practicing our barami until we reach the Nirvana. เมื่อกี้แอมขาดเดินออกไปขาดนิพพาน ไม่ใช่ไม่ขาด โดดนิพพาน นิพพานมาไม่อยู่ อยู่แหละอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้ก็คือพวกเราได้กันหมดแหละ ค่ะ อยู่ตรงนี้แหละ สาธุ Luang Por, I'd like to know more about sukha. So today I was having a massage, and sukha arose in the body, and then it passed. And then in my mind started to proliferate about wholesome things I will do when I go back home. And sukha arose then, and I clung to it. So can you help us know how to use sukha skillfully, when we should use it as a tool, and when we should see the emptiness and dukkha, sukha. ยาวพี่จะจำไม่ได้เนี่ยคือแอมจำได้ Okay, would you mind because I don't have the memory like Am and she can remember everything. So sentence by sentence Yes. I can transfer to Exactly. It too long. So in my massage, sukha arose with the massage, Yes. and it arose in the present, and it passed. Okay. คือเขาบอกว่าเมื่อกี้ตอนที่เขานวดอยู่นะครับเขาเหมือนกับมันมีความได้ความสุขขึ้นมานะครับพอเขารู้สึกถึงสุขขึ้นมาแล้วมันก็เหมือนกับค่อยๆผ่านไป And then my mind proliferated on good things that I will do when I get home, and sukha arose, and I clung to it. โอเคพอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เหมือนกับจิตคิดปรุงแต่งว่าถ้าเกิดเขากลับบ้านแล้วเนี่ยเขาจะทำอะไรให้มันเกิดความสุขอะไรได้และเขาก็เหมือนกับอยากจะไปยึดไอ้ความสุขที่มันเมื่อกี้ปรุงแต่งเขาขึ้นมาเนี่ย โทษนะคะพี่แพทย์ขอโทษนะ เอาเลย clarify นิดนึงคือเขาบอกเขาคิดถึงเรื่องดีๆว่ากลับไปจะทำอะไรทำสิ่งที่ดีงามเสร็จแล้วความสุขก็เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะแต่ว่าไปยึดเที่ยวนี้ยึดไปยึดความสุขอันนั้นไว้อย่างเงี้ยครับ And so the question is advice about using sukha skillfully, when we should use it as a tool, and when we should see its emptiness and dukkha. แต่เอาหน่อยได้ไหมพูดดีกว่า Okay. เอาพูดยาก When is it to use it sukha as a tool, and when to see the dukkha in sukha? When to see both the dukkha as well as the emptiness in sukha. ค่ะเขาถามก็คือว่าเมื่อไหร่ที่จะทำให้ใช้ความสุขให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไร แล้วควรจะพิจารณาความสุขยังไง เพื่อที่จะให้เห็นความทุกข์แล้วก็ความว่างในความสุขให้เราทำเรื่อยๆอย่าถอยหลังอย่าเลิกเรานึกไว้ว่าเราจะทำให้ถึงที่สุดอย่าถอยอย่าท้อถอย ทำอะไรกันว่าทำสุขนะคะ ทำให้เกิดความสุขให้ได้เกิดความว่างใสบริสุทธิ์ให้ได้ที่เขาพูดมาพยายามทำให้ได้
So you should make a consistent effort, or maybe not the word effort for you. Take back. So you continue to generate the sukha. It's about consistency. Keep doing it. Keep generating emptiness and sukha. Whatever you can generate, keep doing it. And let go. So let it arise and let go. คือแล้วถ้าเกิดว่าความสุขมันเกิดขึ้นแล้วเราควรจะปล่อยวางไป หรือว่าเราควรจะพยายามยึดเอาไว้ให้มัน ความสุขเกิดขึ้นแล้วมันเกิดเต็มที่ของมันให้มันดับเองอย่าไปคุยว่าไม่เอาความสุขก็ไม่ดีความสุขมันจะนิพพานอะไรใช่ไหมหรือว่าจะเปลี่ยนเราไปเปลี่ยนให้มันสุดขีดของมันให้มันสุดขีดไปเลยนะคะสุขใช่สุดความสุขso you don't have to do anything if the happiness arise let it arise don't try to shut it down don't try to stop it and say no let it arise and let it accumulate let it mature to whatever degrees, however big and large and intense it wants to be. And when it came to, at some point, it may dissipate, but just no interference. เข้าใจแล้ว พ่อครับผมขอถามได้ไหมครับ เนี่ย คืออยากจะให้หลวงพ่อช่วยอธิบายแยกแยะแต่ละอย่าง คือความหมายที่ชัดเจนของปิติสุขว่างใสบริสุทธิ์5ตัวนี้นะครับขอให้แยกทีละตัวปิติอะไรยังไงคือหมายถึงยังไงว่าสุขยังไงจากอะไรว่างจากอะไรใสยังไงบริสุทธิ์ยังไงคือขอให้แยก5ตัวนี้ออกมาให้ได้ครับเริ่มจากว่างก่อนเลยไหมคะแล้วว่างมีกี่ขั้นมีกี่แบบ ให้แอมแปลโอเคครับพี่จดแอมแปลเดี๋ยวขอดูโน้ตว่างเรื่องมรรคผลนิพพานให้ว่างจากดีว่างจากชั่วว่างจากตัวตนว่างจากในโลกทั้งหมด4อย่างจะลงไป4อย่างก่อนแต่ว่างนี่คืออันนี้คือถ้าเราเริ่มทำแรกเนี่ยต้องว่างแบบหลวงพ่อว่าเอาสมาธิว่างไปก่อนไหมใช่ได้ทั้งนั้นอะไรก็ได้มันว่างโอเคขอทีครับว่างจากตัวตนว่างจากตัวตนแล้วอะไรต่อนะครับว่างจากทุกข์ว่างจากสุขว่างจากอันกระทำทั้งหมดและว่างจากตัวตนด้วยไอ้ว่างจากตัวตนเนี่ยมันเป็นปัจจัยไปสู่นิพพานว่างสุขจากว่างสู่ว่างทุกข์ด้วยไหมคะว่างในสุขว่างในความสุขในทุกข์แล้วก็ปล่อยพบความสุขในทุกข์ที่แล้วก็ทุกข์ดับแล้วไปพบความสุขนั่นสุขในทุกข์ถ้าทุกข์ดับและสุขขึ้นมานั่นสุขเกิดจากทุกข์เมื่อทุกข์ดับก็สุขเกิดจะว่าใหญ่กันไม่กันเลยสรุปว่าว่างจากการปรุงแต่งไหมคะมันไปลำดับของมันอ๋อค่ะขอหลวงพ่อโทษนะคะอันนี้จำไม่ได้หลวงพ่อเอาใหม่แต่ต้นได้ไหมคะว่างจากความทุกข์จะดับทุกข์ได้ว่างจากความสุขอีกทีในสุขก็ต้องว่างมันสุขมันไม่ได้ว่างในความดับทุกข์ว่างในความสุขแล้วเข้าไปว่างในปิติว่างในปัสสัทธิในสมาธิอุเบกขาว่างในปิติว่างในปัสสัทธิและว่างในอุเบกขาคือเข้าไปว่างทุกอย่างพบก่อนแล้วว่างพบแล้วว่างพบแล้วว่างพบแล้วว่างว่างนี่คือไม่ใช่ว่าต้องให้มันหมดไปไหมคะหรือว่าว่างโดยที่เราไม่ไปยึดมันคือพอสุดตรงนั้นมันว่างกับจิตปล่อยไม่เหลืออะไรไม่ยึดสักอย่างมันว่างไม่ว่างหมดแล้วต่อเดินหน้าไปก็ไปว่างอีกเดี๋ยวงั้นขอแปลก่อนนะคะลืม So Pat asked, Luang, can you please describe in detail each and every quality of emptiness, clarity, purity, piti, and sukha?
and Luang Por started by saying empty, empty from dukkha, empty from when there's a dukkha and dukkha subsides and become empty, then sukha will appear, will rise, and then you empty from sukha too. ว่างจากสุขว่างจากทุกข์ว่างจากสุขว่างจาก ว่าจากปิติ and then you are also after that you may feel the sense of joy and that joy will can become empty too. Once it's empty, the sense of tranquility may arise and that sense of tranquility can become empty too. And then upekkha, the equanimity will arise. Then that sense of equanimity can become empty too. อันนี้เหมือนโพชฌงค์ไหม ก็ชงเหมือนกัน แต่ลำดับทั่วไปว่าชงมันเป็นข้อที่ทั่วไปว่าว่างอย่างนี้ว่างอย่างนี้ว่างอย่างนี้ ความว่างนี้เรียกปัจจัยพระนิพพานเป็นสะสมอารมณ์พระนิพพาน So this emptiness is the causes to create condition for Nirvana. So you can accumulate the emptiness on Nibbanic piggy bank. ว่าทำงานข้าวนานข้าวบารมีร่วมกันถึงเมื่อไหร่ก็พบความว่างมหาศาลอีกที่หนึ่งเบาสบายทั้งตัวมีความสุขมากแต่เราเดินต่อไปทำความเปลี่ยนต่อไป So when you accumulate enough emptiness point in the Nibbanic piggy bank, you will come to the point where you experience enormous amount of emptiness. ไปจบที่ว่างพระนิพพานว่างไปพอถึงอารมณ์นิพพานมันจบมันว่างหมดเรื่องว่างหมดว่างหมดทุกอย่างอารมณ์พระนิพพาน And this can lead to the feeling mood or feeling tone of Nibbana, whereby there's really nothing. Everything is empty. There's nothing to be clung to. Suffering cease. The aroma, the feeling of Nirvana. นี่ลำดับของการภาคปฏิบัติไปเรื่อยถ้าถึงพระนิพพานจริงๆถึงกิเลสดับหมดแล้วก็ว่างนิพพานกิเลสดับหมดนี่ไม่ถึงไม่ใช่หมดแต่มันดับไปเป็นขั้นดับไปเพราะผลมรรคและผลมรรคและผลมรรคและผลนิพพานมรรคผลนิพพาน แล้วอันนี้ที่หลวงพ่อว่ามันดับไปจนถึงอารมณ์พระนิพพานนี่ ใช่ ถึงอารมณ์พระนิพพานดับชั่วคราวดับกิเลสชั่วคราวหรือดับถาวร ดับชั่วคราว ชั่วคราวแต่มันเป็นไปได้บ่อยๆไปจนกระทั่งถึงวันหนึ่งวันใดถึงเอง มันก็ถึงถาวรแต่มันสะสมไปแล้ว ค่ะ สะสมความว่างและสะสมความ So when you experience the feeling of Nibbana, that may be a temporary ceasing of all the kilesa, but it's a big like milestone that created more causes and condition for real Nibbana in the future. So you keep doing that, keep accumulating the skill to drop into emptiness, the skill to drop into Nibbana feeling, and just keep doing it, repeating, doing until one day you will arrive at the final destination. What does Luang Por call this? This is Nirvana, Dissecting, or what is the name of this process? ถามว่าเรียกว่าอะไรคะหลวงพ่อวิธีปฏิบัติแบบนี้ สะสมอารมณ์พระนิพพาน The สร้างบาร name มีไปสู่พระนิพพาน the name of this process or these types of practice is accumulation of feeling to a nibbana, like accumulating nibbanic feeling or nibbanic สร้างอารมณ์สะสมไปสู่พระนิพพาน
สร้างปัจจัยพระนิพพานเข้าถึงปัจจัยไปนิพพานแล้วเข้าถึงอีกนี่เข้าถึงปัจจัยไปนิพพานปัจจัยที่ดับทุกข์ปัจจัยที่พ้นทุกข์อันไปสู่ถึงพระนิพพานถึงอารมณ์พระนิพพาน So you are creating, accessing causes and condition of Nirvana. So it's a process of accumulating parami, accumulating causes and condition of Nirvana. ความว่างชั้นสูงว่างมีอยู่แต่ไม่มีเราว่างไม่มีใครว่างไม่มีอะไรว่างแต่ว่างมีว่างมีอยู่นั้นว่างนั้นก็ไม่เอาอีกไม่เอาว่าง So the more refined version of emptiness, they're just emptiness feeling, but there's no one who is empty. โมกขราชว่าเขากำลังดูโลกทั้งหมดเป็นของว่างเขาปฏิบัติมาเกิดจะประกาศอยู่ตลอดนะเขาทำโลกให้ว่างได้ทำโลกเป็นของว่าง There was someone in the Buddha's time called Mokharat, and he practiced emptiness, and he announced that he can make the whole world empty. นี่จะบอกว่าให้เธอทำใหม่ทำมันแล้วก็ดีแล้วแต่ภายนอกให้ทำภายในด้วย The Buddha said, "That's good, but you need additional skill to be empty from you to be empty of the within in yourself too. ให้ว่างจากโลภโกรธหลงว่างจากตัวตน To be just having the external things be empty is not as impressive as being empty of greed, hatred, and delusion. Be empty of self." เพราะว่าหันไปดูของตัวตนภายในมันยังไม่ว่างสักอย่างยังมีมากแต่ทำให้ว่างไปว่างไปว่างไปตรงเป็นพระ So this guy reflect back into his own experience and realize that yes, he can make all the external material things to be empty, but internally nothing is empty inside. So he started to apply that practice inwardly toward his own greed, hatred, delusion, and attachment until he became an arahant. ถ้ามาเจอพระพุทธเจ้าก็ยังว่างผิดอยู่เห็นโลกว่างนู่นว่างนี่ว่างไปหมดถือว่าว่างหมดแล้วที่เขาทำ If he hadn't met the Buddha, he would have not been able to practice with the right view, because he just focusing on the external thing, seeing anything, he can make anything that he see empty. So the world is empty except for himself. ว่างภายนอกมาหลายปีทีนี้พระพุทธเจ้าบอกให้ฟังกลับไปว่างภายในได้บรรลุมรรคผลได้สำเร็จอรหันต์ก็ไปว่างข้างใน So once he heard the Buddha guidance, he applied it inwardly and was able to empty himself from within and became an arahant. เดิมก็มองว่างในอากาศว่างทุกอย่างทำอะไรว่างไปหมดว่างหมดเหมือนว่าเขาสำเร็จแล้วในความว่างแต่ภายนอกทีนี้เราพูดฟังว่าพระพุทธเจ้าแนะนำให้ว่างภายในว่างภายในจนหมดไม่เหลือ So this guy thought he had PhD in emptiness. But he only had PhD in emptiness in the external emptiness. The Buddha taught him to have emptiness from within, like internal emptiness. ว่างภายนอกว่างภายในแต่ว่างภายในว่างหมดไม่เหลือว่างภายนอกมันว่างแต่
โลกธาตุวัตถุว่างภายในว่างจิตใจว่างกิเลสว่างตัณหาว่างเข้าไปลึกเข้าไปถึงสุดกับปรมัตถ์ล้วนๆก็ว่างหมด So that's the differences between external emptiness and internal emptiness. External emptiness, you just becoming free from the material world, the world of elements of the but if you become internally empty, it means you become free from all the inner conditioning, turmoil, and free from greed, hatred, and delusion until you come to the place of lokuttara, like of the unconditioned, of the ultimate reality, ultimate truth. เรียกโดยตรงว่าเข้าไปหาเหตุดับที่เมื่อก่อนนั้นเที่ยวไปที่ผลมันจะดับเอง So therefore, practicing internal emptiness is more to the point. It's more taking care of things at its root cause, seeing other things being empty. It's almost like you are trying to generate the effect, the result. But if you didn't take care of the root cause, which is the internal greed, hatred, delusion, not having external things to be attached to doesn't really help that much. แต่ที่ดีที่สุดให้ทำภายในให้มากภายในเราให้มากเราเห็นสิ่งไม่ดีอะไรต่างๆในโลกนี้ให้ยึดกลับว่าข้างในมันเหลืออยู่มากไหมข้างในเรามีอยู่ไหมหาไปเรื่อยหาไปเรื่อยหาข้างในไป Therefore, if you see anything in the external world that disturb you, don't focus on the external world. It is just a distraction. Look back into your own heart and mind to see if that which you find, negative outside also exists within. It's more important to change from that which is the negatives that exist within than the negative outside. So then, because only then you're solving problem at its roots. ทุกอย่างนั้นมีกำลังแก่กล้าให้ไปถึงว่างที่สุดมันก็จบก็มันพลังแก่กล้า So train your yana to be strong. ให้ยานแก่กล้าแล้วยังไงคะหลวงพ่อ ให้ไปถึงที่สุดของมันเอง ดูไปจนถึงที่สุด ที่สุด and use the wisdom seeing to see to the end of the truth. Then you will find the final destination. ดูจิตให้ถึงที่สุดของจิตในจิตให้ถึงที่สุดของในจิต So look into your citta and see through to the bottom of the deepest part of the citta. บางคนมีความเพียรแต่ไม่ทันถึงที่สุดก็เลิกเสียก่อนถ้าไม่เลิกถึงทั้งหมด So see it through. Some people have, some effort and dedication, but they cannot see things through. They start doing something before they actually realize the result. They stop. If you start taking on a practice and you don't give up until you reach the result, you will always get the result.
will succeed no matter what if you don't give up. เพราะอะไรครับพอใจไม่พอใจตัดออกทั้งสองชอบไม่ชอบตัดออกทั้งสองตัดไปเรื่อยตัดไปเรื่อย มากหรือน้อยก็ตามแต่เห็นแล้วก็ตัดไปตัดละไปก่อน For myself, whether I like something or I don't like something, I don't give it any importance. I let it, cut it. And หลวงพ่อค่ะฉันให้หลวงพ่อไอ ไม่ตัดเลยมั้ง ค่ะ ไอ้ที่หลงในโลกไอ้เรื่อง ไอ ไอ้ ที่ ที่ หล หล ง งในโลก ที่หลงกันอยู่ในโลก I love you อ๋อใช่ อันนี้ so ไอ้ so the word I is cough in Thai I is like หลวงพ่อ cough หลวงพ่อ I and หลวงพ่อ respond the I that is very most attached and clung to in this world is I love you หลงในโลก most deluded I ไอ้กันโคไอ้นี่ยังไม่หลงไอ้รับอยู่แล้วหลงเนี่ยคนละไอ้ ค่ะคนละ I กันนะคะ เมื่อเราพักที่นี่ที่ประชุมนี้กับหลวงพ่อก็การความว่างเกิดขึ้นง่ายนะครับแต่ว่าเมื่อเรากลับบ้านที่สหรัฐก็ความว่างก็ปกติเกิดขึ้นไม่ง่าย ไอ้ ไม่ง่ายเท่าไหร่ฉะ นั่น นั้น แต่เราพยายามทบทวนที่เราฟังให้หมดมันจะพบความว่างอีกที่เราเคยพบตรงไหนถ้าทบทวนไปถ้าไปเจอมันก็พบความว่างอีกไปถึงที่นั่นเองแต่ทบทวนที่เราฟังมาที่เราได้ยินแต่ที่มันทบทวนมันผ่านพ้นไปผ่านพ้นไป recollect repeat ครับ แล้วพี่ช่วยแปล ครับ เอามาให้ลองพี่จดก่อนแล้วพี่ลองแปล Okay, so I asked Luang Por, I said in my terrible Thai, when we're with Luang Por, it can be pretty easy to tap into and feel the arising of emptiness. But when we go home to the States, it's not so easy. And before I can say, what should we do, or what would you recommend, he said to simply recollect, repeat, what we've done here as a way of like a homing beacon to reinforce the signal of emptiness. That's my understanding. Yeah, that was a good very translation. good แล้วให้คนมาช่วยแปลอีกหนึ่งคน ดี นะ ผมมีครูแปลสองคนครับ โอเคครับถ้าเราดูสิ่งใดโดยถึงที่สุดของมันมีผลของมันทุกอย่างไปถึงที่สุดของมันแล้วก็พบผลทุกอย่างไม่ว่าอะไรเช่นเกลียดโดยถึงสิ่งของความเกลียดมันเกลียดอะไรเกลียดเท่าไหร่เกลียดข้ามให้ถึงที่สุด If we keep looking at something and investigate to the end, you will find result. For example, if you feel hatred, you keep recollect hatred. It's like, what is it coming from? What is it actually? What is the root cause of it? What's the behavior? What is associated to this? You will eventually come to the bottom of it and experience a result, experience wisdom. ถ้ามันชอบก็ดูความชอบมาถึงที่สุดว่าที่สุดของมันคืออะไรความชอบ
พยายามค้นเข้าไปหาถึงที่สุด ดูไปถึงที่สุด ที่ ว่า สุดว่า ว่ามันชอบมากแค่ไหนอะ ชอบมากแค่ไหน แล้ว ช มั อน บอะไร ดูที่เหตุไหมคะชอบอะไร ชอบมันอยู่ที่มันชอบอะไร แล้วดูว่ามันอยู่ได้นานแค่ไหน เช่นมันชอบใบหน้าคนหนึ่งชอบหาในใบหน้าตรงไหนที่เราชอบแยกกันหมด อืม ถ้าแยกหมดก็มันหมดชอบ ค่ะ ถ้ามันแยกออกหมดแล้วมันไม่เหลือแล้ว ค่ะ แต่ถ้าทำอย่างนั้นได้มันดีมาก ค่ะ เข้าไปดับที่เหตุ ค่ะอ่า ถ้าเราไม่ชอบใครสักคน ตัวไม่ชอบมันเป็นอะไร ค่ะ พาไปหาให้หมดให้หมด If you like something, for example, if you like something, you like someone's face, you keep asking yourself, like, what in this face that I like? You take apart different elements of the face. It's the skin, it's the eyes, it's the hair, eyebrows, nose hair, beard, and eventually that feeling, you will come to a realization that the feeling is actually a delusion, because there's not actually anything that you like. The feeling would actually die down. And if you hate something, you can ask yourself what is actually really hating. Pick apart different parts of that which is the object and analyze it. You will learn, you will get a wisdom about, non-self. อุปทานทุกอย่างเราติดภาพรวมมันเป็นอุปทานถ้าแยกทั้งหมดก็มันเป็นไปมากมันมีอะไร All the attachment and clinging has to do with the overall picture that we tell ourselves. But if you dissect the experience into a small, minute area, it will help release the attachments. เมื่อเราศึกษาว่าระหว่างสมมุติกับปรมัตถ์มันอยู่กันอย่างไรคือสมมุติอย่างไรที่ไปถึงปรมัตถ์เราแยกไปให้ถึงที่สุดมันเป็นสองอย่างสมมุติกับปรมัตถ์ถ้าเราแยกเข้าไปดูเข้าไปมันถึงที่สุด So between the convention world, the conventional world, and the ultimate world, the paramatta, like the transcendent world, transcendent truth. If you keep dissecting the conventional world, you will find that the convention that you tell yourself is actually not true. Keep picking it apart, you will find the transcendent truth, the ultimate truth. สมมุติเป็นนั่นเป็นนี่กันทุกอย่างเราค้นไปทีว่าอะไรที่มันเป็นกับพบแน่ So the conventional world tell us that this is this, this is that. It gave us label. It gives us the concept, which then we can cling to. But if you keep asking yourself, what is actually that? Like, what is actually what we call face? You keep dissecting it, you will arrive at the ultimate truth. And it's the same with anything. ถ้าเราก้าวไปหาเหตุทุกเหตุมันไปมีผลเป็นที่สุดเมื่อจบเหตุก็คือหมดแล้วมันก็เป็นผลเหตุกับผลเหตุกับผลเหตุกับผล ถ้าเราเข้าไปหาเหตุ เหตุพอสุดเหตุหาแล้วแยกหมดแล้ว ค่ะ ไม่มีอะไรก็มันเป็นผลขึ้นมาผลของความว่างความใสบริสุทธิ์แล้วแต่เป็นผลอะไร ค่ะ แต่ที่เราเปลี่ยนเราเฉยๆไม่ชอบเฉยๆยังไม่แยกกับไปไหน อืม
ว่าเกลียดอะไรอะไรตัวเกลียด ค่ะ มันเกลียดตรงไหน ค่ะ อยู่ตรงไหนมันเป็นอะไร ยิ่งค้นหาเข้าไปมันยิ่งหายไป ค่ะถ้าอย่างนั้นถ้าสมมติว่าเราเห็นว่าเกลียดมีความเกลียดโผล่ขึ้นมา อืม เราพิจารณาว่ามันเป็นอนัตตาได้ไหมคะหรือต้องแบบพิจารณาอย่างที่หลวงพ่อว่าถึงจะดีกว่า มันคือหาเหตุมันได้จบไป จบไปในทีมันจะได้ผลมากกว่า ผลมากกว่าเพราะมันนึกได้ตอนหลังว่าเมื่ออันนี้ไปเหตุไปถึงผลเข้าไปหาเหตุแล้วอันอื่นก็มันเหมือนกัน มันจะตัดสินได้เร็วขึ้นเหมือนกันหมด ค่ะ so if you pick apart the root cause of the feeling you experience you will finally end up with emptiness it will be finally you will find it's empty and then you will experience the result which is the cessation of that which you were experiencing. And the interpreter asks if this is more beneficial, is it more skillful than just seeing it as, let's say anger arises in you. And is it just to say, it seems like maybe this would be better than just to say, oh, this anger is not me, it's going to change, let it go. And Paul said, yeah, this would be longer lasting. If you pick apart the causes of your anger and finally found that it leads to emptiness, nothing is really real. It's just all the embellishment of the mind. Then it will have a more long-lasting effect. Next time you experience anger, you will be able to more powerfully know for yourself that this is not real. ถ้าภาพรวมว่าลองดูภูเขาสวยงามหรือวิวใดที่สวยงามมากถ้าเดินเข้าไปถึงที่สุดมันก็หายหมดสวยงามภูเขาก็ไม่มีต้นไม้ก็ไม่มีสิ่งที่สวยงามที่เราเห็นเมื่อเข้าไปใกล้จริงๆมันก็ไม่มี We are mostly attached to the overall picture. Let's say you see a beautiful scenery of the mountain and forest. If you keep walking closer and closer, that mountain will disappear. It's actually, there's no mountain. But because of our point of view, we convince ourselves that there is mountain. ระหว่างภาพรวมกับภาพถูกแยกแล้วแตกต่างกันสิ่งที่รวมแล้วเอามาแยกแล้วแตกต่างกัน There is lots of difference between the overall picture and then the truth that's once it's been picked apart into smaller elements. พ่อช่วยยกตัวอย่างกันสมมติว่าเราไม่ชอบใครเพราะว่าคนนี้นิสัยไม่ดีอ่ะ เราถามว่าไม่ชอบตรงไหน ค่ะ ของคนนั้น ค่ะ เอาอย่างนี้ตาย เปล่าไม่ชอบเพราะเขานิสัยไม่ดี ระหว่างนิสัยคืออะไรอยู่ตรงไหน อ๋อ อะไรเป็นนิสัย ค่ะ ต้องหาให้หมด แล้วมันจะหายไปเองเพราะหาตัวจริงมันไม่เจอ นิสัยคือแสดงออกที่เราไม่ชอบ ค่ะ หรือคนอื่นไม่ชอบ ค่ะ นิสัยนั้นถ้ามันหยุดแสดงมันก็ไม่มี ค่ะมันก็ผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้วแต่มันมีตอนแสดง ค่ะ ที่เราหาเหตุได้ว่ามันแสดงอย่างไรที่ไม่ดี แต่ไปเชื่อว่าไม่ดีก็ไม่ได้พอหยุดแล้วมันไม่มีความแสดงไม่ดีได้พอหยุดแสดงแล้วมันไม่มีแต่มันไปอยู่ที่ไหนหาเหตุอยู่ที่ไหนถ้าหาก็เจอหมดนั่นแหละแต่ว่าต้องใช้เวลา So for example, if you don't like someone because the person's, it's did something to offend you, or the person has really bad behavior, bad manner,
you can ask yourself, well, why you don't like this person? Okay, it's about the bad behavior. Well, where is that behavior? Is that behavior existing right now? That behavior may be already gone. It happened, it finished. So if that causes is finished, then why is it we are having anger right now? If you keep picking things apart, you will finally arrive at the real truth, which is that things are just being made out of nothing. But it takes time. การแยกด้วยปัญญาเหมือนรถคันหนึ่งสวยมาก ถ้าช่างหรือรถแยกหมดไปวางเป็นชิ้นส่วนแต่รถสวยนั่นก็หายไปหมดไม่มีถ้าเอาไปแยกแล้วไม่มีแต่มันมีด้วยการประกอบรวม Like if you were to look at something with wisdom, you have a beautiful car. Let's say a beautiful Tesla. And you pick it apart. A mechanic can take it apart. So the body goes one way, the engines go another way, the battery goes another way, the front wheel, the back wheels, the steering wheel, and so on. So where is the car? คือจิตตาหัตถะบ้านอยู่ใกล้วัดบวชเบื่อเมียไปบวชคิดถึงเมียสึกอีกเบื่ออีกไปบวชอีก7 ครั้งได้ผลครั้งที่สุดเป็นพระอรหันต์ที่เป็นกับเมียอีกทีหลังเมียนอนหลับก่อนแล้วอ้าปากแล้วน้ำลายไหลทีนี้ใช้เทียนจุดขึ้นมาดูมันไม่ชัดเจนเหมือนซากศพทุกอย่างเลยมันคนตายแล้วกลิ่นก็มีอะไรก็มีทุกอย่างเว็บเดียวตัดกิเลสหมดจะบอกเมียว่าตื่นได้แล้วถ้าไม่บอกก็ถ้าเราเสียมารยาทไม่ลาพี่ไปบวชครั้งนี้ไม่มาแล้วเดี๋ยวมาบอกว่าน้องสวยอีกน้องน่ารักอีกถึงเธอว่าอย่างไรก็เราตกลงแล้วคงแก่ไปขอบวชพระก็ไม่เชื่ออีกเดี๋ยวสื่ออีกก็ไม่เชื่ออีกตัวเองก็ไปพิจารณาต่อทำอย่างไรก็มันไม่มีสวยงามเอาคนสวยมาพิจารณาก็ไม่พอความสวยทำทุกอย่างจึงเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาให้พระเห็นว่าเขาเป็นพระอรหันต์แล้วก็มีปาฏิหาริย์ว่าสำเร็จแล้วทีนี้เชื่อพอสำเร็จแล้วเปลี่ยนกันคนละคนแล้วไอ้ตัวเคยหลงมันก็หมดหลงตัวเคยชอบมันก็หมดชอบมันเป็นไปเองหายไปเองตอนที่จากไปแต่ละครั้งนี้ไม่ได้พิจารณาให้ละเอียดแต่สุดท้ายมันพิจารณาเองขึ้นมาละเอียดอันนี้เป็นอาหารไปจบไปไม่ย้อนกลับไปอีกแล้ว So there's a story of this guy who is a wealthy man at the time of the Buddha. He ordained to be a monk 7 times. Each time he disrobed and went back to his wife because attachment and clinging to the wife. So after the 6th time, every time he's like, oh, I'm going to ordain again, and I'm not going to disrobe, and then he would disrobe. So after the 6th time, he got, you can maybe call lucky, because that his wife went to bed before him, which never happened before. And under the dim light of candlelit light, she fell asleep. Her mouth was opened. There was a drool that was drooling from her mouth, and the husband had never seen this before. And because she always took care to go to bed
after him and rise before him. So he saw this, body of what he thought to be his beautiful wife, looking not very desirable, with this image that looks like that of corpses, and with the smell that also resemble of corpses, and with liquids, coming out, and he realized, oh, why am I attached to this body? It actually looked like corpse. So he waited. Then he was able to cut his attachment and decided that he's going to ordain once more. And he waited to tell his wife in the morning that, okay, I'm going to go ordain again, and this time I'm not going to come back, okay? Just good luck. Have a good life. And the wife said, oh, you've said this many times already, I'm not worried. But then he went to the monastery, and monks refused to give him the ordination because they saw he did it so many times. They thought he was just going to be disrobed again. But finally, the Buddha allowed him to ordain. And later on, he had some, miracle happen around him. So they started to believe that he actually had some real attainment. เราเรียกนิพพิทายานเกิดขึ้น เมื่อไรที่ไหนก็ได้ถ้ามันเกิด So that's called the yana of this passion or the weariness. It can occur anytime, any place. หลวงพ่อคะแล้วถ้าเราติดอ่านหนังสือติดอ่านหนังสือดูหนังดูละครอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าอ่านการ์ตูนนะคะหลวงพ่อ มันเป็นสมมุติบัญญัติที่เขาสร้างขึ้น ทีนี้มัน แล้วเราไปยึดเอาเป็นตัวจริงมาไว้ในจิตแล้วก็ชอบ มันเพลินนะคะ เพลิน ค่ะ เพลินชอบก็เราถูกมารยานั้นหลอกเรา ค่ะ เขาสร้างขึ้น ค่ะ ทั้งหมดไม่ว่าการ์ตูนหรือไม่การ์ตูนสร้างขึ้นทั้งหมดไม่ใช่ของจริง ค่ะ แต่ว่ามันทำให้สมจริง ค่ะ แล้วจิตของเราไปเป็นจริงกับเขา ค่ะ และเก็บความจริงไว้ แล้วมันเพลินจริงนะคะหลวงพ่อ เพลินจริง ค่ะ เพราะสิ่งถูกหลอกนั้นมันเปลี่ยนได้เหมือนตาเราเห็นนี่เฉยๆก่อนถ้าแว่นตาเขียวมาใส่มันมองขาวเป็นเขียวหมดแต่จริงไม่ใช่เขียวขาวก็ไม่ใช่เขียวแต่มองยังไงก็มันเขียวๆกันไปหมดเพราะอาศัยตัวแว่นตาที่บังตา ค่ะ ถ้าแว่นตาดำใส่ก็ดูดำๆไปหมดมันถูกเปลี่ยน ค่ะ เมื่อถูกเปลี่ยนนี่ญาณมันบริสุทธิ์อยู่ตามธรรมชาติแต่ราคะเกิดมันไปตัวราคะมันน่ารักโทสะก็น่าโกรธโมหะก็น่าหลงตัวไหนเกิดตัวนั่นจะทำให้เป็นไปทันที ค่ะ ทำให้จิตนั้นเป็นไปทันที ค่ะ จิตเป็นจริงด้วยเมื่อเราดูนิยายต่างๆก็แสดงขึ้น แต่ตัวโกงมันเกลียดจริงอะเดี๋ยวตัวโกงเกลียดจริงแต่ว่าเขาเองก็ไม่ทะเลาะกัน ก็ไปโรงเดียวกัน ค่ะ ไปที่เดียวแล้วไปแบ่งกันแสดงว่าใครเอาหน้าที่ไหน ค่ะ ก็ต้องลงแล้ว ค่ะ ไม่ได้โกรธอะไรกัน ค่ะ แต่พอเป็นเรื่องในเรื่องคนดูเอาจริง มันดูกินจริง เอาจริงเกลียดจริงแต่รักก็รักจริงเกลียดก็โกรธก็โกรธจริงคนดูจริงแต่คนแสดงไม่จริง So the interpreter asks, what about attachment to the pleasure that can be experienced from entertainment, movies, books, cartoon, anime, manga? Game of Thrones. Game of Thrones. I was totally Game of Thrones. I'm gonna ruin it for all of us. Yeah, we all rooting for it, and then we really excited with it. But he said the actors they don't have anything to do with it. Like if what they say. So Luang Por said, well, those things are all made up story. They all made up, and but
there's nothing real about it. And then but the emotions, the pleasure that arises from consuming those can be real, like Game of Thrones, how people may hate certain character, like that guy that was fed by the dogs ended up being fed to the dog. Ramsey. Yeah, like the emotion the audience generated is real when he if in Thailand, like the bad people, if they go walk on the market, they get thrown, the eggs thrown at them because people were so into the story. But in reality, the actor is probably friends. They have they just kind of role playing it. But we get serious about it. What he said is that Chon. when we watch the movies, Spoon. Spoons. That's เอ right. อ Spoon. ภาษามันไม่ออกสมมุติ what he's trying to say is that when we watch the movie and we seem to identify with it and we get emotional and feeling toward the movie as real as possible, but the actors themselves they know that it's not real, but we are more real than them. แล้วทำยังไงจะเลิกติดละครได้คะ เราตั้งจิตเป็นกลางแล้วดูไปถึงเหตุผลมันก็แกล้งแสดงแล้วไม่ติดเพราะเขาแกล้งแต่ให้ข้ามไปเหตุที่ว่าเขาสมมุติขึ้นมาย้อนหลังไปนะว่าไม่ใช่จริงที่เราติดเราดูเป็นจริงหมดเลยดูเป็นจริงไปทั้งหมด so how to not be attached or lured by the made-up story is to focus on the fact that this is all made up. That the actresses, they just role play. There's, but it's just ourself, our mind that made that to be real. คุณพ่อครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นอีกอย่างหนึ่งว่าพวกเราก็กำลังแสดงหนังอยู่ ใช่ คือหนังของพวกเราแค่นั้นเองมันไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแต่เราไปยึดเป็นจริง แต่เราเป็นนี่เป็นจริงเป็นจังไปเท่านั้น ใช่ ใช่ไหมครับเห็นเป็นซีนไปเลย Likewise, if we reflect on that experience, likewise, on one level, we are just acting out our role here. In the grand scheme of things, this is not real either. We come together, we take up a role in a life, and when that life is over, we take up another role. So we are all actors and actresses playing a part here in this meditation hall, and really it's like we have nothing to hold on to. คือเหมือนเราก็เป็นนักแสดงกันทั้งหมดเลยนะเนี่ยเป็นดารา เป็นนักแสดงผู้หญิงนักแสดงผู้ชาย ใช่ มาเล่นบทเป็นผู้ปฏิบัติธรรม ใช่ เหมือนกัน แต่ว่าเราไปยึดเอาเป็นจริงในอิริยาบถในการเสียรูปเป็นสัมเสียปรมัตถ์ไปติดในสมมุติถ้าเราดูถึงปรมัตถ์หมดก็จบหมด Yeah, because we are attached in the conventional world, สมมุติ the conceptual world, the conventional world. And that's why we keep playing the roles that we're playing. If we look into deeper into the ultimate truth, then the play will end. รวมมาสมมุติกับปรมัตถ์นี่แหละแต่เราไปติดเอาตรงไหนติดสมมุติหรือเข้าไปถึงปรมัตถ์เท่านั้น ครับแต่ส่วนใหญ่เราจะลืมเราจะหลงแล้วเราจะไปลืมต่อ ไปติดสมมุติ ลืมทำต่อติดสมมุติกลับมาใหม่ ติดสมมุติ ครับ มันได้เป็นครั้งเป็นคราวแล้วก็ ใช่ ลืม ใช่ ลืมอีก ลืมอีก มันกลับมาทำอีก ใช่ สมมุติกับปรมัตถ์
พี่แพทแปลเหมือนกัน Yeah, so normally, sometimes when we understand like this moment, when we understand it, but when we go out, we forget again, and then we keep losing into the material, and we forget about this moment. So we keep on losing on that all the time. So we just have to remind ourselves to bring us back, like what Luang Por said yesterday and Ajahn Ngam said today. We have to always recollect ourselves to come back to this place again, so that we don't lose into the illusion of the sense of self and the sense of our acting. You know, it's just the illusion of the acting of every one of us. That's all. See behind the actor role. คือมองให้ข้ามให้ผ่านการเป็นผู้แสดง ใช่ไหมครับ ให้ความว่าแกล้งแสดงขึ้น We พูด all ดีพูดชั่วก็แกล้งพูดขึ้น ตัวนี้พูดไม่จริงคำว่าแกล้งแอบใช่ครับ It's yeah, we are all role playing, like we are role playing our role. It's almost like we're pretending this Yeah, role, pretending. you know, that we are in this role, and sometimes I guess คือบางครั้งเราจริงจังกับบทนี้มากเกินไป ใช่ใช่ Sometimes we are too serious with our role play, and in fact it's like nothing. Yeah. เป็นเหมือนจริงไปหมด Yeah, มันทำให้เหมือนจริงไปหมด but in fact it's a illusion of self. คนอยู่ด้วยกันไม่ได้โกรธพอถึงบทโกรธหรือวิทยาลมณ์โกรธมันโกรธเราจริงหมดเลย ครับ จะละได้หรือไม่ได้เรื่องนั้นแต่โกรธเราจริง ครับ บทเกลียดก็เกลียดเราจริง อืม แต่เมื่อขึ้นเป็นจริงกันแล้วมันเป็นสมมุติตัวหนึง ครับ ที่รู้ไม่ทันว่านี่สมมุติขึ้น ครับ แต่ถ้าจับสมมุติได้ไม่มีอะไร Like when we are fighting with all our close one, it's like everyone is like they play the role so well that we have to make it. Like when we watch movie, we have to act our part so well from each other. Everybody act their part. So it all made up to seem to be so real, but in fact it's not real. คือจริงคือเราคือเหมือนกับว่าตอนที่เราอยู่กับคนที่ครอบครัวคนใกล้ชิดเราคือเวลาโกรธกันเวลาเนี้ยคือทุกคนต่างก็แสดงจริงจังกันมากขึ้นมา ใช่ แล้วแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ความจริง ไม่ใช่ Yeah in fact it's not real นั้น if you can separate them แยกว่านั่นคืออารมณ์เกิดเป็นจริง แต่พอลำดับไม่มีจริง Yeah ครับ we จริง can ด้วยอารมณ์ ครับ it's happened it seems like when the mood happened it seems like the mood is real but when later on when we look at it the mood is really not real it's not there เหมือนคนที่อารมณ์หยาบโกรธและเครื่องสิ่งของทำลายสิ่งของไม่ได้ทำอะไร แต่มันโกรธคนตรงนี้แต่มันโกรธเอาสิ่งมาทำลายสิ่งของด้วย ครับ มันเห็นอะไรน่าทำลายหมด ครับ when we get angry at someone and we throw the glass or we throw something else we see everything like easy to destroy instead of that person or some ครับ เหตุผลมันไม่ใช่เกี่ยวเรื่องอัน Yeah, the fact is the cause of it is had nothing to do with the glass or the something the thing that we throw away. แต่ว่าความโกรธเกิดกันแล้วมันอยากทำลายสักอย่าง Oh, but when the angry happen, we want to destroy something. เมื่อทำคนไม่ได้ก็ทำวัตถุ Yeah, because we cannot do to the person, so we use some kind of material to destroy it. แล้วอย่างนี้จะแก้ไงครับหลวงพ่อต่อ วิธีแก้เราถือว่าทุกอย่างที่เราโกรธถามว่าก่อนอะไรโกรธอะไรทำไมถึงโกรธอันไหนโกรธสิ่งไหนถ้าเรากำลังค้นหามันค่อยลดไปหาอะไรไม่เจออีก When the angry happen, we have to ask ourselves, why is it? What makes us get angry? Try to differentiate it and keeps asking and asking and asking, and the angry will be reduced. แต่คือหลวงพ่อตอนเวลาโกรธขึ้นมาเนี่ยอารมณ์มันจับตัวโกรธไม่ทันมันไปซะแล้วเนี่ยตรงนี้จะทำยังไงครับ คือมันปรุงเป็นจริงหมดความโกรธนะ
ปรุงเป็นจริงขึ้นมาหมด อืม ถ้าเราเชื่อว่าในความโกรธมันหลอกหลอน อืม ไม่จริงเรามาทำตามมันก็หายไปอีก ครับแต่คือเขาจับไม่ทันนะครับ ไม่ทัน จับไม่ทัน พอมาทันนิสัยเดิมหรือว่าการเคยชิน อืม มันออกมาเลย แอมช่วยนั่นกันได้ไหม ความเคยชิน นั่นนิดนึง So the challenge in dealing with this emotion is that at the moment we don't have enough mindfulness to catch the fact that it's not real. It just seems very real and convincing to us, and mostly we just didn't even think about it, just like an impulse, and we just go, get at it, express, proliferate some more. เราขณาเห็นให้ได้เอาสมมุติขึ้นมาว่าเกลียดชังนั่นคืออารมณ์กับจิตที่เป็น แต่ตัวจริงมันไม่ถึงขนาดนั้น แต่ตัวเกลียดชังมันสูงกว่านั้นอีก อืม So if you also if you take the time to dissect it, what is anger? Who are you getting angry at? And why? And is that which you think you're angry at is real? Just keep dissecting it. It will slow down your anger. If it's, at least if it's not completely eradicated, it will slow it down a lot. And if you, and eventually anger, just like anything else, it will go away by itself. And I can add to this is a very good point. He said the actual angry itself might not be that strong, but the moment that the mood of angry go in and it's proliferate and make it stronger, much stronger. Okay. Would it be helpful to say to yourself at that moment, like, who's angry, and work that? คือจะเป็นดีไหมคะถ้าเราโกรธนะเราก็ถามตัวเองว่าใครโกรธ ถ้าหามันหายหมด อาหารมันหายหมด มันสมมุติที่น่าโกรธมันหายไปสมมุตินั้นหายไปพอฐานสมมุตินั้นหาย ค่ะ แล้วมันหายโกรธเลยมาโกรธอะไรโกรธใครโกรธอะไรโกรธตรงไหนของคนนั้นโกรธอะไรคนนั้นถ้าหาไปหามาไอ้ความโกรธนี่หาย If you keep searching, the anger will go away. Like who's angry, and what is anger anyway? Anger is just another state quality of the mind that pops up and sometimes. And if you're looking at that which is this object of your anger, who is that person? Is that person really there? Was the person is composed out of aggregate sankhara, mental proliferation, thoughts, and so it will weaken. The anger will weaken until it goes away. ถ้าไปยึดเอาสิ่งที่ปรุงนั้นเขาเลิกปรุงเรายังโกรธไม่เลิกถ้าเอาตัวปรุงนั้นมาคิดเขาเลิกไปแล้วแต่เรายังไม่เลิกมันยังปรุงอยู่ If you let the mind proliferate, which the mind is very well equipped to do that, it will keep building up more and more story. Sometimes, a lot of time, that person already stopped the behavior. That was the that you didn't that was the spark, but the proliferation is still continue and continue and continue. แล้วสัญญามันถึงไม่หายไปไหนกี่เดือนกี่ปีมันยังมีเหมือนเดิมถ้าคิดขึ้นมาเหมือนเดิม And our sanya, the memory is really good. It collects that story, and even though the actual spark was maybe long gone, but the mind can still producing the story and coming back and retelling it, revisiting it. It's the months, years, many years. You can still feel that anger is kind of in there. สังขารที่ปรุงอันดับไปแล้วหายไปแล้วแต่สัญญาที่จำสังขารที่ปรุงก่อนคิดว่ายังอยู่มันจำว่ายังอยู่ความจริงสิ่งนั้นหายไปแล้ว So the sankhara that proliferate into that anger, it's gone already. But the memory, the sanya, still remembering that proliferation, and when it replays, it's as if that sankhara is still there.
but it's actually not. Just memory. ถึงเราเป็นตัวสมมุติอยู่ถึงยังยึดอยู่ว่าตัวเราอันนี้สมมุติเพราะว่าเขาว่าเราโง่มันไปว่าเรามันไปเปลี่ยนเป็นว่าดูถูกเราหรือทำลายเราแต่คำว่านั้นมันเป็นคำพูดสร้างขึ้นแต่ผู้ฟังที่ยังไม่ได้เตรียมพร้อมยึดถือตัวตนนั้นมันว่าเราอันที่ว่านั้นก็ว่าขึ้นลอยๆอันนี้ก็เราก็ไม่มีอะไร แต่มันว่าเราชัดมากเลยว่าเราและโกรธ So imagine, sometimes you might hear that someone say stupid. As simple as that. It's actually a word that is actually not even a word, it's a sound. It's a sound that contacts your ear consciousness. And then you have a sanya that decode that sound into a concept, the word called stupid. And then the mind proliferates some more. It's like, oh, they call me stupid. He or she called me stupid, insulting me. And then, lots of more concepts and proliferations that start piling up very quickly. And then you might have the whole history of that person come pouring in. It's like, oh, last time this person did this too. And more story comes up. And it just triggered by, if you kind of go back to really actually what happened is a sound coming to contact with your ear. Simple. คือเขาบอกว่าก็แปลตามที่หลวงพ่อพูดนะคะแล้วบางทีเติมใส่ไข่ลงไปหน่อยบอกว่าบางทีได้ยินเสียงแค่เสียงกระทบหูเนี่ยบางทีแบบพอเราเริ่มไม่ชอบใจไอ้ของเก่าๆมันก็มาว่าไอ้คนนี้มันเอาอีกแล้วเมื่อคราวโน้นมันเคยโกงเงินฉันไว้อะไรก็ว่าไปแบบมันมามันเรื่อยเลยค่ะมันก็เปลี่ยนปรุงไปเก็บเอาไว้แล้วที่เก็บไว้แล้วมันจะโผล่ขึ้นมาค่ะคือจริงๆแล้วมันก็แค่เสียงกระทบหูความโกรธเกิดขึ้นถ้าดูว่าเสียงเป็นอย่างไรก็หายไปเพราะว่าเสียงสร้างขึ้นสร้างสมมุติขึ้นว่าจำเนียนไม่ดีแต่ยังไม่ถนัดว่าจำเนียนอันไหนมันว่าเขาว่าเราไม่ดีทันทีอุปทานมาเยอะนี่เขาว่าเราแล้วแต่ไม่รู้ว่าตรงไหนที่ไม่ดีแต่หาว่าเขาว่าตรงไหนหามันหายไปเราไม่เจอว่าจำเนียนอยู่ตรงไหน So if someone said จำเนียนหลวงพ่อจำเนียน is the bad monk, you can look at it and it's like if you examine, well, where is หลวงพ่อจำเนียน? I take time looking for หลวงพ่อจำเนียน can't find anything, can't find หลวงพ่อจำเนียน so then anger cannot take hold. สมมติผิดตั้งแต่ต้นหน้าเขาเหยียดหยามเราเขาว่าเขาไม่ชอบเราได้มาเป็นกันทีสมมตินี้เป็นเหมือนปรมัตถ์หมดมาเป็นจริงเป็นจังหมด So the mind takes hold of story from the beginning that they insult me or they being unfair to me, but these are concepts that we tell ourselves. It's but when we believe in it, the conventional world, the conceptual world become real. Isn't the fetter of conceit the last fetter that the anagami has to release to become an arahant? And if so, the fetter of conceit, if it's difficult for an anagami to release, then how much more difficult for a Karavat to release? คือเขาถามว่าอันนี้มันฟังแล้วเหมือนมานะค่ะหลวงพ่อมานะกิเลสตัวที่ขึ้นมาเขาว่าเราเนี่ยมานะทีนี้มานะเนี่ยมันเป็นกิเลสของพระอนาคามีนะคะมันค่อนข้างจะสูงคือถ้าพระอนาคามียังปล่อยไม่ได้แล้วคารวะจะปล่อยได้หรอคะเหมือนกันไม่ได้เหมือนแต่ว่าพระอนาคามีก็ไม่พยาบาทตอนนั้นไม่มีพยาบาทเกิดดับก็ดับ
ไม่พยาบาทแต่ปุถุชนมันพยาบาท so ordinary people can still have that conceit, like sense of self, and you insulting the self. But the difference is anagami don't have vengefulness. They don't have ill will. So when it arises, it arises. When it ceases, it's done. There's less proliferation into ill will. ปุถุชนด่าอริยะเปล่านี่อริยะวางโง่เร็วพระยะผู้มีสติปัญญาอยู่ที่ไม่โกรธไม่เกลียดหาว่ามันเร็วโง่อยู่ตรงไหนที่เขาว่าอยู่ตรงไหนยิ่งหายิ่งไม่เจอ So ordinary people if ordinary people call Ariya noble ones, insulting them that he or she is bad, stupid, the Ariya would be looking at it in this way, like where is that person that's being insulted? There's no one, there's no recipient, because there's no one here. แต่ไปว่าคนมีความโกรธมันก็เพิ่มความโกรธขึ้นมาเป็นกันหมดเป็นตัวเป็นตนหมด But if someone if it's in the same place, if the person is ordinary being and fight back, then it's just piling up the anger in each other. It's like lighting fire, and pretty soon you have firework or some explosion coming. มันสร้างขึ้นมาใหม่ได้อีก สร้างขึ้น สร้างมันใหญ่กว่าเดิมเพราะเราบ้าคำเดียวมันดูถูกเราเหยียดหยามเราอย่างนี้ไว้ไม่ได้มันเพิ่มขึ้นมายุ่งยาก Like if ordinary people, someone มาเป็นแถว ใช่ครับ someone call me crazy. Oh, they're insulting me. How dare they insult me? How dare they blah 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 this and that. This way, I have to get back at them. I need to teach them a lesson. Then it just kind of keep piling up, story after story. ถ้ารู้ปรมัตถ์ทุกครั้งถ้ารู้ปรมัตถ์สมมุตินั้นมันสลาย If you can get in touch with the ultimate truth, and then the conceptual world will disintegrate. It can't stand. It can't hold on like to itself. Because there's no real truth about it. ถ้าบรรดาพระอรหันต์นั้นก็ดับความโกรธหมดแล้วดับสมมุติหมดแล้วถึงว่าเท่าไหร่ก็โกรธไม่ได้ If people insult arahants, because arahants has no more anger, no matter how much insulted he is, or he or she is, or abused, they can't get angry. แต่ว่าไอ้คนว่าจะตกนรกนี่ค่ะหลวงพ่อ มันเรื่องหนึ่งแต่ว่าเหตุผลตรงนั้น ค่ะเหตุผลนี่เลย ตรงนั้นเหตุผลที่เราพูดว่าเหตุผล ค่ะ แต่ว่าผลบุญผลกรรมว่ากันส่วน ค่ะหลวงพ่อฉันน้ำนี่ค่ะ ผมว่าฉันน้ำน้อยเนาะ ฉันนี่เป็นช้อน เป็นช้อนผมว่าจะเข้าน้ำก่อนไหมล่ะครับเราจะได้มาฉันน้ำต่อได้ การยาน้ำเลยก็มันจะไปเอง ใช่ เดี๋ยวแอมเข้าไม่เป็นไรค่ะหลวงพ่อไม่เข้าแอมเข้าเอง ไปก่อนทีนี้เทนนิสมันไม่ออกช่วยอื่นด้วยนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันไม่หิวไม่อยากแต่เราฉันได้เล่นไม่ต้องการ ถ้าเรารักษาจำเนียนก็ไม่พอน้ำน้ำไม่ชอบครับ ความชอบไม่ชอบนั่นกับสมมุติถ้าปรมัตถ์มันเฉย ไม่มีมันไม่มี มันชอบไม่ชอบมันมี เพราะฉะนั้นผมถึงตอนที่ว่าหลวงพ่อทานอาหารอยู่ฉันอาหารอยู่ครับผมถึงเข้าใจว่า
มันจะใช้คำว่าหลวงพ่อชอบหรือไม่ชอบมันใช้ไม่ได้แล้วหลวงพ่อจะตอบว่าชอบไม่ชอบก็ไม่ได้ ไม่ได้ ผมก็เลยไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรก็ต้องเอาสังเกตเอาหลวงพ่อแต่ว่าคือถ้าเราพูดไปตามสมมุติณตรงนั้นก็คงไม่เป็นไรเพราะว่ามันเราไว้ใช้สำหรับเลี้ยงธาตุขันธ์อันนั้นเราพูดไปตามแบบสมมุติก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับแต่ในปรมัตถ์เราเข้าใจว่ามันไม่ใช่ครับ What I'm saying to หลวงพ่อ is that like when we are serving หลวงพ่อ food and when I observe หลวงพ่อtry to see what he like or what he doesn't like and I know that we cannot use that word for หลวงพ่อand หลวงพ่อhe also cannot say I like this or I don't like this because it's all the material things and I know that so I don't know how to say so I just have to observe him what he eats and then I said but if we know it's the mundane thing and it just nourish the body we just use the material word to apply without even though we know the ultimate truth is not there that is not the ultimate truth but we just stay at the material level to be like and dislike we said yes that's okay ห้องน้ำก่อน ครับผมเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่าครับ จ้า เพราะว่า ฉันอาหาร พี่แพทย์ไปดูแอปไหน ไม่ต้องด่วนนะด่วนแล้วนั่นเหมือนเลย นั่งเล่นๆไปก่อนค่ะหลวงพ่อนั่งคุยก่อนค่ะนั่งช้างเล่นไปก่อนนั่งช้างดีแล้วค่ะหลวงพ่อต้องเข้าห้องน้ำบ่อยๆค่ะ คือเราเลยจับสมมุติกับปรมัตถ์ไว้ด้วยอันไหนมันสมมุติขึ้นอันไหนเป็นตัวปรมัตถ์ความจริง จริงสมมุตินี่อย่าไปหลงอย่าไปเพลิด so that you understand the differences between the conventional world, conceptual world versus the actual ultimate truth. Don't get too don't get carried away by the conceptual world. ถ้าเราไปเพลินและผิดพลาดได้ If you get carried away by the conceptual world, you will make mistakes. เราหลักธรรมะยอมรับความจริงยังไม่ทุกข์ยอมไม่เป็นไปตามหน้าที่มันทุกอย่างก็ไม่ทุกข์ส่วนจิตนะเอาแค่นี้ก่อน2 อย่างยอมรับความจริงยอมไปตามหน้าที่ไม่ว่าอะไรมันจะไม่ทุกข์ So if you can just be in alignment with with the fact that you're just accepting whatever is what is, be in harmony with whatever situation presents itself to you, and you don't have to suffer, like half the suffering is gone, and also accept that thing is gonna have to follow its causes, like things have to follow their causes, like things has nature, its own nature, duty. It's gonna follow its cause. 3 แก้ไขทุกเมื่อยอมรับความจริงยอมเป็นไปตามหน้าที่แก้ไขทุกเมื่อไม่อยากที่เกียจแก้ไขต้องแก้ไข Thirdly, is you don't hesitate or have resistance toward fixing the situation. You have to be willing to do your best to resolve the situation without resistance, like mental resistance. ถ้าเราถือความจริงมันแก้ไขได้มากขึ้นได้มากขึ้นสมมตินะเผลอไม่ได้มันไปยึดมันไม่จริงหมดสมมติคำว่าสมมติก็ไม่จริงอยู่แล้ว
ที่ในสมมติที่เกิดขึ้นกับมันไม่จริงอยู่ในตัวมันด้วยเดี๋ยวเราต้องพิจารณาให้เป็นกลางไว้ก่อนอย่าไปจริงเป็นจังมันทุกอย่างอย่าไปว่านั่นจริงนี่จริงสมมติอยู่ชื่อเราก็ยังเป็นสมมติอยู่ and it's so don't if you use this principle of accepting what is and use your wisdom to see beyond the conceptual world, it's you will be able to not get trapped by the conventional world. The word conceptual world is telling you that it just existed in the concept, only accepted in your mind. When you really dissect and investigate the truth, it doesn't stand chance. หลวงพ่ออยู่ถ้ำเสือก็มีคนอยู่ในวัด400 กว่าคนนี่เราทำจิตยอมรับความจริงใครว่าอะไรใครพูดอะไรเรื่องของเขาทั้งหมดความจริงเราพิจารณาแล้วก็เราเฉยอยู่แต่พูดก็พูดแก้ไขแต่ไม่ไปเชื่อเขาไม่ไปตามเขาที่สมมติขึ้นเราก็อยู่นิ่งเหมือนเดิมก็วุ่นกันไปเขาติดสมมติหมดคนที่สมมตินี่มีแต่เรื่องวุ่นวายเอาสงบนี่ When I was residing in Wat Tham Sua, 400 people in the community, there was a lot of stuff happening. People get into drama, but I just abide in this principle, accepting what is. And if there is drama, I don't buy into drama, but I also look for a way to resolve the situation. เราไปตามอารมณ์เขาที่เกิดขึ้นทั้งหมดเราก็อยู่เป็นถูกไม่ได้ If I let myself get carried away by other people's dramatic concerns, things, complaints that they bring up to me, I will not have any peace. เพราะทุกคนกำลังใช้สมมติบัญญัติกันทั้งหมดตามธรรมชาติถึงเราคนเดียวต้องอยู่กับปรมัตถ์จึงสงบได้ Because everyone around me was relying on the conceptual world, the conceptual truth. They all have dramas of their own. So I had to firmly establish in the ultimate truth so that I can be at peace. ยอมรับความจริงยอมไปตามหน้าที่แก้ไขตรงว่าอันนี้เป็นหลักของเรายอมรับความจริงถ้าไม่รับความจริงเลยไม่ชอบมันเพราะความจริงเป็นอย่างนั้นแต่ไม่ยอมรับไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นก็มีเรื่องยอมรับความจริงยอมไปตามหน้าที่ที่มันต้องเป็นและแก้ไขทุกเมื่ออย่าที่เกียจแก้ไขตัวเราตัวเขาต้องแก้ไขในทุกเมื่อ So these are my principles that I use all the time. Accepting what is. Now let me be in and accepting that things is gonna run its own course. Like that's their duty. Human beings have to age and die, and that's his duties is programmed to you. But also be willing to, if you accepting the truth or you are at peace in whatever it is, you will have the wisdom to be able to resolve the situation. And don't hesitate or don't get fed up at having to resolve the situation. You just have to keep doing it over and over and over and over. ถ้าไปรับหมดเราอยู่ไม่ทั้งก็คนมากหลายคนหลายแบบมันเป็นอย่างทุกเรื่อง
แต่เราตัดสมมุติไปหมดแล้วยังเหลือปรมัตถ์ว่ามันต้องเป็นไปตามหน้าที่ If I accepting the stories, there's no end to the dramas. Living with 400 people, but I am admitting that they will have to do whatever is their way to do. I work it out, but I abide firmly in the understanding of the ultimate truth, and that's how I could find peace. ทหารผู้สำรวมแล้วผู้หมดอารมณ์อยู่กันเป็นพันรูปคืนหนึ่งที่อยู่ไม่ทะเลาะคุยกันเบาๆเงียบเหมือนไม่มีพระอรหันต์แต่พวกเดรัจฉีที่ไม่เคยเกียรติโวยวายกันตั้งคืน Arahants, fully enlightened arahants, if they are so at peace with themselves that even if 1,000 of them live together, it would be peaceful, quiet, as if no one is there. But for devotee, like a group of people who have different belief, if they when a large number of them live together, then that would be conflicts, drama, and lots of noise. คนที่เราถือว่าสงสัยพระภิกษุพระเจ้าในศาสนาเนี่ยหนีไปหมดแล้วยังเงียบอยู่ไม่มีไฟด้วยแต่พอมาข้ามมาใกล้มาเจอว่าคุยกันไม่ต้องใช้ไฟแต่คุยกันครบทุกองค์ So the people of these spiritual seekers of a different sect, that when they heard, they didn't hear any sound that they expected from the group of arahant. They thought the arahants were all gone. So when they came creeping up to kind of snoop around and found that they were all there, living in peace with each other, they were amazed. เกิดศรัทธาในพระอรหันต์ว่าพระอรหันต์อยู่กัน400 องค์พวกเขาไม่ถึง100ก็โวยวายดังนั้นกว่าจะหลับลึกเลยแต่พระอรหันต์ก็ไม่หลับแต่เขาอยู่นี่ต่างกันแล้วก็ศรัทธาขอบุญ The arahants, they came. So after they were amazed, they became impressed and have sada faith in arahants, disciple of the Buddha. They said, well, even we were less than 100 people living together, it was just so chaotic. And how come you 500 people, 1,000 people living together so peacefully, quietly? What's your secret? ทรงมาดีที่เจ้าพอดีให้ข้ามกรรมเสียก่อนข้ามกรรมคือเปลี่ยนนิสัยเขาก่อนจึงข้ามก้าวกรรมอยู่พระคนอยากก็ต้องอยู่หลายเดือนจนกว่าคณะสงฆ์ทั้งหมดลงความเห็นว่ารับได้เลยถึงแล้วมันอย่างนั้นนิสัยมันอยาก So the Buddha had they wanted to ordain as a monk. Can you open the door, please? Get the door. They were, so the arahants, the Buddha had them stay in a special retreat first, like retreat to reflect on that which is unskillful they did before the Buddha admitted them to be part of the ordained monks. ผู้สงบแล้วไม่มีกิเลสวุ่นวายก็ควบคุมได้หมดควบคุมตัวเองและควบคุมในหมู่คณะได้แต่ผู้ที่กิเลสหยาบมันควบคุมไม่ได้ย้อน People, so there's distinction between people who have
that peace in their heart, that internal peace. When emotions or difficult negative feelings arises, they're able to self-contain those emotions and not to lash out. Whereas those who have coarse nature or stronger kilesa, they don't have any filter. They can't keep themselves. Whenever the kilesa comes up, they just lash out. การปกครองคนมาก ใช้ปัญญาปกครองสงบจะเอาทิฏฐิปกครองมันยิ่งแรงขึ้น When you need to manage a large group of people, if you use wisdom to manage people, you will have peaceful community. If you use harsh method or authority, being authoritative, it will create more problem. แตกแยกนะคะถ้าใช้เด็ก มีแค่แต่แค่ แตกแยก ใช้ปัญญาปกครองไม่แต่แค่ It will create, being using authority will create more division. ถ้าจะเตือนเขาไม่ใครได้ยินเตือนสองคนเตือนให้เขารู้สองคนกับเราและปล่อยไป If you are trying to get someone to improve their behavior, you need to secretly tell them without with no witnesses, so that they don't lose face. And then you let them go, see how they do. จนเขายอมแล้วก็หยุดเตือน Until you see that Brenda Phillip is in there. Until you see that their view has been changed. They really changed their view. Then you can stop. The nature of people is no one want to be forced. No one want to be forced. The nature is such. สองให้เขาสมัคร They need to be convinced. They need to buy in. เนี่ยเกิดเป็นข้อบังคับทุกคนเอามานั่งหมดใครขาดไม่ได้โดนบังคับเลยแต่ถ้าเราไม่พูดไม่บังคับมันเอามาก็เองไปก็ Like ไม่มีเรื่องอะไร if you say everyone has to be here promptly at 2:00 every day, no exception, it will create this resentment in people. If you just say nothing and let them come by themselves, then there's no problem. หลวงพ่อคะถึงเวลานิมนต์ขอนิมนต์จ้ะนิมนต์เจ้า ถ้า ค่ะ ศรัทธาแล้วก็ต้องบังคับ If they have the faith, they motivated, then you have to force them. ชิว